Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimak, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, pauluan. Dagiti upat, nga agkakabsa. Adda idi ti agasawa, at taga Burgundy. Iti pagilyan, ti Pransya, nga addaan, iti negosyo, nga arak. Anaaramid, iti ubas. Nalawa ti daga, akukwa, dagiti agasawa, apagmulmulaan da, iti ubas. Katulungan da, dagiti upat, nga anak da, amang pataray, iti negosyo da. Iso da Chantal nga inauna, ni Gulliver ama ikatwa, ni Chloe ama ikatlo, ni Lancelot aboridak. Agtutunos da asa nga pamilya amangas asikaso iti dayta a negosyo da. Iti maysa nga aldaw ket kapoy ti kadata dito igit ti baypay. Mabuya ta tinagpintas nga ililenag ti init. wen, nagpintas. Kat ti angin nga agkapoy ti taaw. Presko. Ket dagiti daluyon nga kikinawat. Nagpintas abuy-buyaan. Pudno dayta. Kat iti tunggal agsapa no sumingising ti init. Nagpinta sa buybuyaan ti tangatan. Unarod, katamom. Maragsakanag iti ipapanta dito eh. Kinapudno na. Tsak kumakayat nga awatan da ito asagot dagiti anak da. Ngam napilit da. Sa bagay, sagpaminsan matlaang amapasamak ti kastoy. Agpaiso din na. Kanrumbang lang nga ikanta mat iti gundaway ti bagita. Tapo, makainanata. Husto ka, kat maragsakanag. Saan tamat na narumbang ngagdanag may papan iti negosyo. Gaputa na isurok amin ng kadagiti anak ta. Kasano, apatarayin da dagiti negosyo. Wan, iso nga awanan ti rumbang apagdanagan ta. Ano adaman, ti rumswa aparikot iti negosyo. Upat da amang resort. Ket dayta ti pagsayaatan ti panagkaykaysa. Pudno lang unay dayta. Iso naman takit di daytoy abakasyon ta. Ading, naipatulod ka din ti ginatang ni Senyor Blancard asa nga pulo a bariles ti Martini? Uwan man ang Chantal. Napanintulod ni Ading Lancelot ije Pierre. Uray ti ginatang ni Madam Belrose, nakasagana ka din? May sagsaganan. Umayto kanulatan alayan ti babaunan ni Madam Belrose. Nasayaat nga rod no kasta, ading ko. Manang, sakbay ang malipatak. Agpalyagayam ti may sa makina ti pagpuspus iti ubas. O sige, ipatarimaan kun to ni Elroy. Matarimaan ko man iti kabitan na panahon manang. Tapno saan na maapektaran ti produksyon tayo. Wan ading, di ka madanagan. Sige manang, asikaswak pa'y dagiti daduma ang maaramin dito'y planta. Ay, makapabanog ti agmalam. Agtugawak man pa'y. Oh, Lancelot. Adda kagaya man. Wen manang Chloe, nagsaruno talang. Kumusta ngay ading ko? Naipatulod ka din dagiti ginatang ni Senyor Blancard? Naipatulod kon iti barko amapan ije Normandy, manang. Kasta ka di? Wan manang. Daksanggasat lang Tanadadal ti pilit ti karitilya. Iso nga itaak lang nga nakasubli. Apay, nadagsan ka di unay tinlugan mo a barilis ti arak? Sangapulo amin na barilis, manang. Ay, nadagsan nga rod no kasta. Awan ngamin ni Fabron nakatulungak. Iso kumati agmando iti maysa karitilya. Saan ka di asimrak ni Fabron iti trabaho? Naglangan. Agsakit ka no ti asawa na. Imbagam kung makanimanong Gulliver itay. Tapno iso ti kadwam anang itulod.
Makumi-kumi di planta. Iso ajak kayat asingaen. Kat naimbag man ta nakadanon ka ije Pierre? Wen manan. Naimbag lakid di ata napanunot ko ti agitugot iti may sa apilid. Iso tinsukat ko. Alah lan silot ading. Aginanakan, tanabambanok ka. Manang, kano ka ding agsublida papakin, mama? Dahiti umay alawas, ading ko. Nasaya at matkit di. Tapno agliw-liwada adwa. Wan nga rod, nabayagan day di na udi apa nagbakasyon da. No di ta ida pinilit. Di da kumakayati ag bakasyon. Amangan nga min no saan tayo kano ang mapataray ti negosyo. Sigurado amas daw to ni papa. No makita na ti resulta ti trabaho tayo. Ado tinaawat ko itay abilin dagiti kliyente asan pa yan ay patulod. Nabayadan ng dagitoy. Ha? Kasano ngay day tamanang? Ang mga nagor-uray dagiti kliyente tayo. Ay, iso nga rod, agkurang tayo ngamin iti tao. Manong ka di manang ti masapol. Agkasapulan tayo pa iti talo. O sige, ibagakton ka ni Fabron ka ni Elroy. Tamang kita da, iti mangayat nga trabaho ije planta. Manong, natarimaan ka din ti makinapang paspas iti ubas? Wen ading. Naaliptak namin ni Elroy. Talaga mapangnamnamaan ni Elroy no may papan kadagiti makina. Wen ading ko. Oh, kumusta nga iji pag-ubasan tayo? Mabalinan nga apitan dagitiin mo na nga imula tayo, Manong. Gusto ka diti pan nakaloomnan? Wen Manong, apag isunday jay, kasamsamitan da. Oh, ibagam tungarot ka dagiti trabahador. Taburasan da inton bigat. Wen Manong, tanulumbes ti pan nakaloom da. Madinton tiraman na. Pudno day ta. Adda ngamin epekto na iti klase ti arak a maparwar tayo. Sige Manong, di ka madanagan. Mapanak itay di pagubasan. Ipaisagana kong dagiti usaran minton bigat nga agapit. Ho! Ho! Madeline, agring kan. Nakadanon tan dito'y mansyon. Nakadanon ta kayo man. Kasano kat nakaturog kamot ngamin. Ay, jak nga rod na puutan. Nairidap ko gayam ngagpaiso. Ala, dumsagtan iti karwahe. Oh, Awan sapay dagiti uping. ang mga no dada pa ije planta. Mala, urayin talatan ida ditoy. Wen, Madeline. Malataw mo na ako ni unag. Ayabak dagiti babaunan. Taisudan timang bagkat kadagiti bagahita. Ho! Ho! Adda nga tanda papakin, mama. Adda mo dito sangwanan ti karosa nagluganan da. Bumaba, kita ak na dadan. Chantal, iha! Papa, simbangpot kayo mat gaya man. Wen, anak ko. Kailiw da kayon, papa. Oray siya anak. Oh, ayun dagiti kakabsat mo. Adada pa ila ang ije planta. Oh, Chantal, anak ko. Mama, Ay na, kailiw da kayo, anak ko. mayat ti Jerry naggapo iti bakasyon mama. Wen, anak. Nakaina na kami iti hustokin ni papam. Nasayaat nga rod no kasta, mama. Madeline. Oh, Fausto. Apay, anya di mapaspasamakan ka. Kaslag kakapsot ka. Agkupit. Ti barokong. Anya! Ha! Fausto! Gulliver! Ni Papayo! Natali mo daw! Tulungan dakte pantayo iji ospital! Gulliver, anak ko! Ni Papam! Apay ka di, mama. Anya tinapasama ka ni Papa. Kalaat anatali mo daw iti kaadami iji hardin. Anya? Sige, mama. Inak kitaan ni Papa.
Mama, kumusta ni Papa? Nakapsot pa'y lang ang anak ko. Anya ka diti ko na ti doktor. Awan ti husto amay baga ti doktor. Obserbaran da kanupay. Ang mga nuan yan ti sakit ni Papa. Madanaganak nga rod. Ikararagan tayo laangan ti amayo. Nakaskas daw. Apay akalata natalimudaw ni Papa. Day tangarod mo ti pagsidda awak. Tanagan ay gay mo ti amayo. Napigsangam kala at aking mapsot. Ipantayo langan iti espesyalista. Sige anak ko. Kasta ti aramidan tayo. Mama, di matlangin umimbag ni Papa. Wan nga rod, anak ko. Espesyalista pa yan ti mang tamtaming kankwana. Mama, ada ka din na iba nga dagiti kakabsat ko kan ka? May papanitian niya, anak. May papan iti negosyo tayo, Mama. Napagnumuan mi nga kakabsat, apaggugudwaan mi ti negosyo tayo. Tagpatakdar kami iti bukod mi an negosyo, iti parehas alin niya. Anya? Apay nga inagaw mo ti kliyentek. Ada ka di pamanaknak mo nga inagaw ko? Saanan ang masapul ti pamanaknak? Sigod a kliyentek ni Madam Belrose. Nalabit na din na magustuhan ti produkto manang. Pagkay saan dak? Da kayo kada Chloe kan Lancelot. Ag-agawan nyo dagiti sigod a kliyentek. Iso nga ita, maluglugin ti negosyo. Saan ko nabasol dayta? Si kakit di Ag-agawam dagiti trabahador ko. Saan apod no dayta? Iso siguro akas deter aramidam manang. Takayat mo ama ti sekreto mi, iti panagaramid mi ti arak. Fausto, agaapan dagiti anak ta. Dalipat andan, ti kanayon nga ibagata kadakwada. Anas ken kumakanayon da, nga agtitinunos. Itapay taad da bukod dan a negosyo. Isupay ti panagaapat. Madeline, agpaimbagak, takasaritak to, dagiti anak ta. Wan, takasapulan dagiti anak ta ti panarabay mo. Papa, apay ka di pinayaban na kaming agkakabsat. Ken apay arimor kayon iti silidyo. Ket nakapsot kayo pay laang. Anya ka diti ibagayo kada kami, Papa? Napatagsawa na iti bagayo, Papa. Sakbay ason batak, dagiti asaludsod. Kaya't kuaramanan nyo, dagiti ubas iti sangoyo. Ha? Alan, anak ko. Ramanan nyo. Sige, Papa. Sige, Papa. Ita, sikat umuna asaludsod Chantal. Anya ti makunam, iti rin naman ang nga ubas. Nagsamit, Papa. Sika, Gulliver. Agin nagaw ti samit ken alsem na papa. Ket sika, Chloe. Naalsam, Papa. Sika ngay, Lancelot. Apag husto lang ti samit na, Papa. Saan ka di, anaduma-duma, ti kinasamit, kan kinaalsam dagiti ubas. Dagiti aramatan tayo, tapno makaaramid tayo iti arak, anananam tiraman na. Wan, Papa. Bueno, dagitoy nga ubas ket mayari kada kayo. Naduma-duma ti paglaingan nyo. Iso ano pagtitipunan nyo asang-sang kamaysa dagiti galadyo. Agbalin kayo ana urnos. Ken napintas ti panangimaton nyo iti negosyo yo. Saan ka di akas jay, anak ko? Puno dayta, Papa. Uwan, Papa. Wen papa.
ado ti rumuswa a problema yo. Gaputa agkikinontra kayon, idiaddaan kayon iti bukod a negosyo. Isubliyo ko matisigod a panagtitinnunos yo anak ko. Iti kasta, ket agsubli matisigod a kinaornos yo. Agkay-kaysa kayo, ta saan arumbeng amasina-sina kayo nga agkakabsat. Da kayo tigamang mi. Da kayo ti agpapaay apigsami ni mamayo. Ket no da kayo metlaeng ti aggiginora. Awan to tinasayaat a pagtungpalan nyo. Tandaanan nyo kumakanayon dayta. Kat manipod itin, insoble dagiti upat nga agkakabsat ti panagtitinnunos da. Pinataray da ti negosyo da asang-sang kamaysa. Kat nagsobli ti sigod nga estado ti negosyo da. Naamiris da nga adda bilag iti panagkaykaysada. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Maya Santos iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.